Kaniti pong kaya katang kapag masusyan, pagkiabi at tala ka rin kaya katang panalangin, ding makatuking intensyones. Kaya doon na pasalamat na ding makatuki. Alberto and Catherine Bumanlag, Jet Manangkil, Ray Maliwat, Romeo Maniago, Wilma Masaganda, Joyce Masaganda, Nida Manalad, Janet Borja, Loli Sun, Carlo Biensun, Anthony Rivera, Belen Rodriguez, Milagros David, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Christian Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joan Rose Tolentino and family, Ferdinand and Mirna Lising and family. Special intention, Deeds and Lita David. Special intention, Deeds and Lita David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family. Birthday, Thanksgiving Daddy, Father Ariel Limhoca, Beth Rigala, Father Regan Barameda, at Franklin Bukad. Speedy recovery Daddy, Angelina Lising, Remeche Mateo, Angel Pajardo, at Monica De Leon. Iling, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis at Flor Mercado. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwa di Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Junior, Cesar, Virginia Death Anniversary, Jesus, Adela, Arquipo, Arnold Portides, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Elmer, Jimmy, Lourdes, at Librado. Lagyan ng ipam. Paningala ang Panginoon Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. At kaya kaan timurin. Ay payabak, kay kayo po. Ting may kakapatad, batang abiyabe matampang ganap kaniting kapag masusyan, sisyantala pa rin kasalanan tamo, at ang yarang pamalulus at kapatawaran ng apong Ginoo. Ikang minaus kay kami, kapamilatan ng grasya ng Kristo, Ginoo pakalulo. Ikang mituturo kay kami, king sukat ning pagbilyan, anting mayap a Kristiyano, Kristo pakalulo. Ikang mga lingwan kapilanman, king pengako mo, Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa may paing tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangang manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, ing lugod ayalok mo, parating lalagpus, king masikana ng diling pamipasyag, ning makatauming kapagnasan. Ulimigit kang maula, king makatauming puso. Patnubayin mesa, ing balang pamisip, ing balang pamagsikap, ning kaya kaming makataong biye. Banding hangganan, ing kaya kaming kapintasan at kinan, era alabog, ing kapanayan mi, para king kaya kang ligaya, o adayura kami, king kapayapan na pengako mo. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Espiritu Santo,
Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamambasang ibat, kinsulat ng San Pablo, Karintao, Galacia. Tutukong pagmulalan, ilabis yung pamaygulod, king minaos kay kayo, king kapamilatano ni grasya ng Kristo. At biriyan yung tinuki, king ebanghelyo ang makayaliwa sa sabyan. King kamatutuanan, alang ayong ebanghelyo, dapat ginamit kay ang amano makayaliwa, uli na ning ating mapilan at taong gugulo kay kayo, at burirang alilan ang ebanghelyo, apisyag ng Kristo. Ipayuntulot yung sabyan kong tapatan kay kayo, kinong ipanaral neling ninuman ang ebanghelyo ang makayaliwa sa sabyan, kesa aking ebanghelyo ang panaralin kay kayo. Adyang ikami pa yan o kaya meto yung unghel ay batbanwo, sukat yung may parusan king impyerno. Sinabi ng ginuna kay kayo, ti, at sasabihan kong pasibayo kay kayo ngeni. Nung ipinaral nening ninuman kay kayo, yung meto nga ebanghelyo ang makayaliwa kay ang ebanghelyo, na dimdam yun no, may parusan niya sa aking impyerno. King pa magsalita akong makanyan, ing kapuryenda kaya rin tao. Yang kana akong pagnasan, ali, ala akong aliwang pagnasan, no nemo ing kapuryanan ni Diyos. Ing akong nibantog ko ka rin tao, kaya ing pakikwanan ko. Nung yan pa ang pakikwanan ko, ako sukat maging talasuyo ng Kristo. Buri kong abalo yung kapatid ko. King ebanghelyo panaral ko, ang manong menibatan king tao. Ketinggap yung keninuman tao, o tiro ng ninuman kanako. Nune Yesu Kristo mismo, yo imipasyag kaniti kanako. Amano ni Ginoo. Salamat, King Diyos. Yung Ginoo ay kalinguang kapilan man itang pangako no. Ing ginuwen ay kakalingwan kapilan man itang pangako na. King mabilog kong puso, pasalamatan kay Ginoo. King kapulungan ng kayang balayan. Ding tapat ng Ginoo, tutulang makapagmulala. Pag nasandalang pakaintindihan, ding kareti matula. Ing ginuwen ay kakalingwan kapilan man itang pangako na. Kisablan daraptan tapatyo ang pon mga tuliran. Aya sa halari sablan ng kautusan. Manatili lang kapilan man, uling tutulo at makatuliran. Pigkalob na yung kaligtasan tingkayang palin, at karelo ginamayang alangagang kasunduan. Banalyo at mayupaya ingkayang lagyo, puryan nyo kapilan man. Ang kapilan man itang pangako na. Parang alam tayo po yung maya pabalita. Anting sala para sa mukha ko, ibendisyon mo, at ding utos mo, ituro mo kako. Ang Ginoo, mantabi kay kayo, At kay kaon kay mo rin. pamamasa kay may pabalita, pangkang San Lucas. Ligaya kay ka, o Ginoo. Ing meto nga talaturuning batas, linapit siya, banang panyubukan ni Jesus. Nga na may ngutang,
Maestro, naning sukat kong daptan, bakong tanggapan ng biye alanganga. Pekibat ng Jesus, nanuwaring makasulat king batas. Naning intindihan mo kareti. May kibat siya, sukat meng luguran ang ginungke kang Diyos. King mabilog mong puso, king mabilog mong kaladwa, king mabilog mong sikanan, at king mabilog mong kaisipan. At sukat meng luguran ang kapara mong tao, anti mo'y kaya kang sarili. Using pekibat mo, nga ng Esos, daptan mo iti at miya ka. Dapat yung talaturuning batas, pag nasanang ipakit king makamatulid siya, niya nga na pang kinutang kang Esos, ninwaring kapara kong tao. May kibat si Jesus, ating meto nga tao, apaluslos si Bat Jerusalem, papuntaya Jericho, sa batandering tulisan, at kinwaring imanan asusulod na, pemalupalure, at likwan deng halos mete na. Mi paintagon, daralan niyang meto nga saserdote king lugar ita. Niyang ikit ne, linipat siya kasumagid ning dalan. Makanya mo naman, miras siya ka rin ng meto nga levita, at ikit ning biktimara ding tulisan. Linipat siya naman king kasumagid ning dalan. Dapat, ing meto nga Samaritanong maglakbe, dinalan niya naman ka rin. Ikit niya mo naman at merunos siya. Lepitane at tiktuganong laro at alak ding sugat na. At saka nila tinali. Kay ba't sekene king sarili ng asno? Tiglus neng dela king bale pipaglayunan at sinesene ka rin. Kabukasan kinangwayang adwang kwaltang pilak king bulsana at binyano king mamahala king pipaglayunan. At nga na kaya, sesen me at nung magkano man ing maging kulang, bayaran ko pa magbalik ko. Ninong king pamalak mo, nga ng Esos, kreting at lu, ing di napat pamakipagparang tao, king sebatan daring turisan. Pekibat ng eskriba, itang pepakit lunus kaya. Nga ng Esos, nung makanyan, sige, anti mo naman kaniti, ing daptan mo. Ing mayab ng balita, ng kakatamong kaligtasan. Kapurian kito, Kristo. Eko po balo nung pamilyar kayo keng pangayubog mi bilang pari. Bali, bala mo, adwa kami course itang first course mi philosophy. Pati may graduate kang philosophy, itang second course mo, another 4 years philosophy, another, kaya ba nita, mag 4 years kang aliwa na namang course, yung course mo, theology. Karen po nga aliwa, mas kakabaya pa. Nanda pa rin durugtong dang dapat may nga balo, ampong dapat may nga sanay king BME, anting maging pari. Philosophy, pag-aralan mo na rin, may aliwang kasebyan ang pong gilingan ding tao. Di Plato, di Aristotle, reta po rin Greek philosophers, di Heraclitus, pati rin Oriental philosophers, di Confucius, di Lao Tzu. Bata pong lawen mo na rin philosophers, kangapis nanda. Asong kasanting sasabihan. Kita pong misan kay metong ming subject, yung pepagawa na kaya kami ng professor, pepati po no rin mga santing dang sayings ng philosophers. Pati yung kingapong Ginoo. Jesus, turing niya mong ting philosopher. May lalabi ng ting Diyos. Ang ting taong kalupata mo, atin mo namang malagintong amano. Kasi makantala po rin philosophers. Nang lawen mo na, diyan kita mong sayings na, as ng pangalalam, they were deep thinkers. At ay wari nga pong Ginoo, makanya naman, very malalam yan ng misip. Nga po tapong lawen mo na, lawen mo rin kasebyan daw.
Atin pawarin pamiyayariwa, para paro lamang mga santing yapse tungkol King Bie. They are all inspiring, enlightening. Inya, nung para-paro lang magaling makanitang mga mano, malalamisip, pati nga pong Ginoo. Nanong pamiyariwa na pala nga apong Ginoo karela. Mo, bala mo, may kabilang yung apong Ginoo, karetang malalamisip, kareng pilosopo. Alin niya mo, karening, yan, di nga banggit kong mapilan. Confucius, Lao Tzu, Plato, etapa pong late, medieval, Kierkegaard, mga yan, naliwala rin. Hindi metong yamo ka rin nanong pamiliwa ng Jesus, karening nung misiplas ng pangalalam, at tunay naman, babiye mo naman sala, king kaisipan tamo. Well, kini pong kaya katamang first reading, yung problema ng San Pablo yan. Kasi may naralya ka rin tao Galacia, pero itsura nga lang din maliwang aral. Maliwang aral, may kaagyag mo namang karela, but it is not the same as that message that Paul preached to them. Bala po ngayon, potang kay katamo, makarandam kang aliwang kasebyan. Itang something different. Nyari nga aliwa, mga patukila. At lakwan din dati lang mentalidad, ampon dati lang frame of mind. So makanyang milyari ka rin yung tao Galacia. At karino linawan ng apong Ginoo na alang aliwang maya pabalitang may panaral nung aliwa mo itang inaral na karela. At ining aral ay ni ay ibat nga na king ninumang tao. Ay ibat king tao. Ibat siya kang Jesus. It is a divine message, divine revelation. At makanyang tayo po lalabin ing mensahe na nga pong Ginoo, ing mensahe ng Jesus, ay iba't king asbuk na ning tao, o nino mang tao, iba't siya mismo king Diyos, ing amano na, ing sinabi na. Anya, ining kekatang ebanghelyo, mangutang itang lalaki, makanano ko yung akam taning biyeng alanganga. Para kay katamong Kristiyano, tayakit ing biya lang hangga, karetang sayings, karetang mga lalamisi, patawang binanggit ko. Agyang gawan may sa kasebyan ng Confucius, Lao Tzu, o ninumang philosophers, nakayadalan king biya alanganga. Ing mong amano ng Jesus, ing Diyos sa may katawan tao, iyang tumaid kay katamo, king biye alanganga. Agyang nino pa pong tao ken, pakiramdaman niyo po ta magaling lang mga mano magsalita. Ano ko dalan yan, king biye alanganga. Mong amano ni nga pong Ginoo, ing ginutang Yesu Kristo, yang tumayid kay katamo, king biye alanganga. Anya, taya pagpalit, ing amano ng Jesus, ing amano ni nga pong Ginoo, karing na namang ama ng darandaman tamot mag-impluensya kay katamo. Huling rin, lamang kalingkingan, king amano ng Jesus. Eya mo biye, ingyatad na kay katamo, nune biye alanganga. Amen. Ini po yata talaking Ginoo, sa batang kayadwanan, ing ipakibata mo, king balang kayadwanan, Ginoo, ituro mo keng maging Samaritano, karing kalupaming tao. Ginoo, ituro mo kayong maging Samaritano. Tano ka rin kalupaming tao. Para kay Santa Iglesia Katolika,
Sana maging tanda nining lugod, kapayapan at pamisan metong tiyato, ipanalangin taking Ginoo. Ginoy turo mo keng maging Samaritano karing kalupaming tao. Para ka rin pamuntok ning kaya katang bansa, sana iwaksiray panga makasarili at mabiyasa lang makyapos king pamanyo yung depatan ning mayab at Samaritano. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoy turo mo keng maging Samaritano karing kalupaming tao. Para ka rin magkasakit at magdusa king diye, sana makatagpulang taong kalupaning mayab at Samaritano. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoy turo mo keng maging Samaritano karing kalupaming tao. Para king kaya katang kapamisanan, sana mabiyasa tang makirami king pamangailangan dingaliwa. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoy turo mo keng maging Samaritano karing kalupaming tao. Ngeni adwan tamon sarili tang kapagnasan. O maluguday pa, para laming kaya kang anak, bandonasan ding sugat ning kekeng pamikasal. Apakyapusa mi naman sana, ing alimbawa ning kayang lugod. Iriadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Manalayin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, si Panglubos mayupaya. Tanggapan na sa aning Ginoy ting dawon karing gamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, tanggapan mo sana reting kay kami ngayon, busan mong yampang mi, papagbanala na kami, at yatad king kaligtasan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo, mantabi kayo, At kaya kang timurin, yat nayo rin puso yo. makayat na no, king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunay pin karapat dapat at matulit, ing pasalamatan da kang parati at numang karino, ipa, Diyos king alangang alubos mayupaya. King lugod, kaya kayang delangan ing tao, at inyang mga inturiran niyang may parusan, king kaya kang pakalulu, kaya kayang kinabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banwa, mit mong kapagmula ng sasambarapan mo. Ing siwala mi makisan metong sana king karela, kabang kakantarang ng tulay, dalit ning kaya kang ligaya, at ngaming sasabi, banal, banal, banaling Ginoo.
Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya ng ginuming Jesucristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylas at kamatayan. Kinwaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Pira sunay binyene ka rin kayong disipulo nga nam, tanggapan niya iti ko nga at kananya. Tingin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Iti yung kalis yung kanakong daya, yung daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayo para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Dabdan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at paman niyo binang may biyaning anak mo, darami kaya kayo ting tinapi, ing biyating kalising kaligtasan. Laining pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming paggamuam mo, king ikamingan sanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Banal Espiritu. Ganakan may oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap yung ilugod, kamben ang Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at sablang pari. Gana ka muna naman di kapatad ming pepainawan at maninayang subing miye, at sablang mayang na biye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang hanggang. Ban kaya benang Maria, imbirhen do ng Diyos, kamben ang San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kay kabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kay kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning Banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amahan tala pangabo sa mibo kibala ng turu, nga tamang ining mangangas, manalangin. Ipami, Diyo kabanwa, may sambali lagyo mo, natanggi kami kayarian mo, may paminto ning loob mo, kitisulip antibanwa. Hingka kanan ni King Aldo, ibigay mo kaya kami, King Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mo, karing may kasala kaya kami. Ngayon mo kaya pa'y sabol kintukso, naligabos mo kami, isablang marok. Igabos mo kami o Ginoo, isablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon ni, ban king kasawpan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at minigtas kisablang taligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan may pambilugan, agpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman, king alanghangga, ing kapayapan ng Ginoo, mantabi, sana kapilan man kaya kayo. Kaya kantin mo rin. Di po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kayo nga po. Kapayapan.
Kordero ng Diyos, Kasalanan niya ito, pakaluluwa mo kami. Kordero ng Diyos, ang nilalakok ng kasalanan niya ito, pakaluluwa mo kami. Kordero ng Diyos, ang nilalakok ng kasalanan niya ito, ibiyem kaya kami ng kapayapan. Ngayon, Kordero ng Diyos, yung minalakok yung kasalanan ng yato, noon tamang makasadyang tanggap kayo, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka. Kajagasming, amana mo, tumayab na. Gracious is the Lord and just. Our God is mercy. Rest to the weary. Return my soul to the Lord our God, who bids tears away. I love the Lord. I love the Lord. He is filled with compassion. He turned to me on the day that I go from the snares of the dark. Oh Lord, save my life, be my strength of the dark. Oh Lord, save my life, be my strength. Manalangin tamo.
Oy paming malagod, mananasanang itingay Eucharistia, ing tanda ning pamisan metong, agam pananak ing kayakang Santa Iglesia, ing tunay pamisan metong at kapayapan. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginuman tabi kay kayo. At kaya kanti mo rin. Bendis ako ng Diyos sa may paingtuto, ing ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu. May rining kapag masusyan tamo, o may tanang ining luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Akal po salamat, maya pa oras kay kaingan.